Amado Dios, gracias por esta bendición de empezar mi día de la mejor manera. Postrado ante ti, sintiendo aquí en mi vida tu presencia, platicando contigo tan temprano, iniciando este nuevo día tomado de tu mano. Tú eres la mejor compañía que se puede tener. Mi familia y yo estamos tan agradecidos porque has sido para nosotros un Padre amoroso, un Dios todopoderoso, paciente, comprensivo, pero también un dulce y tierno amigo. Nos escuchas con calma, nos respondes con gracia. La victoria en nuestras vidas está garantizada si abrimos nuestra alma a tu Santo Espíritu y atesoramos con obediencia tu palabra. Gracias te doy, Señor, por no quitar tu mirada de mí, por darme tu amistad y tu amor. Aunque todos se marchen, el único que no me abandonará eres tú, mi Dios. Por eso esta mañana grito al cielo lo grande y asombroso que es tu poder y tu misericordia. Siento un inmenso deseo de decirle al mundo que eres real y verdadero. Te agradezco, Señor, por todo y en todo momento, aún por los desiertos y las pruebas que me permites pasar. Yo sé que tú has permitido muchas cosas por tu voluntad y me vas a dar la salida de cada prueba en el momento cuando tú me creas preparado para avanzar. Caminando contigo, voy de victoria en victoria. Te doy mi agradecimiento, mi Señor, por sustentarme cada día, cumpliendo tu promesa en mi vida y en la vida de mi familia. Tu provisión no nos ha faltado y nunca nos has desamparado. Gracias te doy porque siempre hay pan para llevar a mi mesa. Gracias por el techo que me cubre del frío, del sol, de la lluvia. Para muchos será algo pequeño, pero para mí lo es todo, mi Dios. Es grande, es maravilloso. Por eso te pido que siempre te quedes cerca de mí y que tu mano nunca me suelte. En este día, Señor, traigo ante tus pies mi voluntad, mis emociones, mis pensamientos, para que tu gracia me cubra, para que tu voluntad los tome y me guíes por el camino perfecto que tú tienes para mí. Quiero, Señor, que mi vida esté llena de esperanza, de anhelo, de fe, y que el pasado no pueda señalarme más porque soy libre ahora del pecado. Aquellas cadenas fueron rotas y mi deuda fue pagada con la sangre de un cordero sin mancha. En mi vida se escribe una nueva historia. Gracias, Señor, por tu perdón. Ayúdame, Señor, a cumplir con tu mandamiento de amar a mi prójimo como me amo a mí mismo. Para mí ha sido difícil, te lo confieso, pero te ruego que me inundes con tu cariño para que yo pueda perdonar, para que mi corazón quede totalmente limpio y sin mancha de rencor, que mi espíritu se llene de paciencia y de amor, de gozo, paz, bondad, fe, y que pueda practicar este amor cada día, mi Señor. Ayúdame, realmente lo necesito. Mi carácter a veces es difícil, a veces mis emociones se desbordan, pero yo quiero que me des ese espíritu de dominio, de poder, ese espíritu de paz, Señor, que ayude a controlar mi ser. Bendice a cada uno de los integrantes de mi familia, que se dejen dirigir también ellos por el poder de tu Santo Espíritu, que se active en cada uno de ellos el discernimiento, la inteligencia, la sabiduría, para que sepan qué hacer, qué paso dar, qué palabras hablar. Bendice también a mis amigos, a mis vecinos, a mis compañeros, a estas hermosas personas que están escribiendo su petición de oración. Bendícela, Señor, guárdalos, inúndalos de tu amor y misericordia. En el poderoso nombre de Jesús. Amén.